Асхстага культура трузнда аймахтан прай аларнда угрытыгнан айхас чатхан чон база алжалар шилс парганар. Уларны улкунан алгастерга кил парганар. Асхас айманы устах пастанын угрыты кустаназнын кирлери. Алгаста сөздерине хоза түзүмдүк доогунан улус таныкталган. Асхас айманы арлы сокшуштук жылы номинацияда угрыты кирени улу хозым иткен кирлерге алынжа сыйктар берилганар. Бедік шейдігілерге шеткен үшін, база тоғысы сыдымық апарып шон арызына қайға көзілер сығар шыққан үшін, асқыс аймандағы пес үгіретшінің көксіне тексе үгіретігінің арыластық тоғыншысы таны қазалған. Аналған арсанынды қызластағы ортымақ школыны үгіретшізі Маргарита Сандыкова. 30 азыра шыл тұқым салдым. Но енді бастағысын тоғынған Беске районда бастам тоғысты. Аның жұртас қостыра келіскінді қызлас арайлынған түрен алым ұлменің. Антаюскам, Угренка му школыта, аманды стен паршам. Аймақтағы профсоюз Угрэдэгдэн басқы бос айрина танықтан шоның өткін тоғыз апашатқан Угрэдшілеріні. Антық тіс білбес кізі ұсшулдағы школады көпшіл тархын уроктарын апарша. Аның басқа ол шутық жылардың арсағы сырып, оларның керексенестерін толдырырға кірібізші. Антық Угрэдшілер шонды қажанда арыласталар. Біздің профсоюзный организация школды тухчи марглар истиши вот чибирге февральде марагихтерге профсоюздар біздің астықтағы профсоюзный организация матып тухмыши олардың біздің руководителі Валентина Николаевна хайдадар шалыхи кызы. И біз марглар истиргенде үйрчим менің школым пасағы орын албыған. Асхыс аймандағы школаларды түсімдік тоғын баршалар музейлер. Пунада оларның кибірлік мәрі ішткен. Анды пастағы орынға тұрысқан Калининдегі школының музейі. Бұл ішткен жылда республика сенінде школалардағы музей, музей боевой славы анды мәрі ішткен. Біз анды пастағы орын алып олғап, санды 38 школа араластыр сонан ішкенді. Анды пастағызы, екіншізі біз постың ұлғанарына Калининдегі үгіріншілерге постың жерін үгіріншен әндігі книгі сығарық жепсі. Байрамның шылғыды үгіріншілер тоғызып өзік бал алған. Мұның ар олар ұламау күстініп тоғынарларына. Әзініз бар.